pagi teman-teman, kembali lagi di channel saya. Hari ini kita mancing lagi ya. Jadi di video kali ini saya mancing di sungai teman-teman. Saya balik lagi nih ke spot ini. Ini masih seputaran Tukad atau Sungai Yeho ya. Ini spot nilem. Jadi target hari ini ikan nilem ya. Ini saya masih penasaran ini dengan spot ini. Ikan nilemnya besar-besar ya. Oke, semoga hari ini ada hasil. Kita gas mancing. Oke, jadi hari ini saya bawa 2 umpan teman-teman. Nih, saya bawa umpan tempe sama daun pakis ya. Oke, kita coba. Oke, seperti biasa saya bawa 2 pancing teman-teman, dengan teknik dasaran dan 2 mata kail ya. Oke, tinggal kita lempar. Oke teman-teman, jadi saya lihat banyak sekali buah yang hanyut ya di sungai. Tuh. Nih. Banyak sekali teman-teman. Ini kalau nggak salah buah loa ya, kalau nggak salah. Jadi rencana mau saya coba pakai umpan. Kita tahu mau dimakan ya. Yuk kita coba. Oke teman-teman, ini saya mau coba ya buah loa. Jadi ini banyak sekali hanyut tadi di sungai. Kita coba pakai umpan. Kita tahu mau dimakan teman-teman. Ternyata mau dimakan teman-teman. Nih yang umpan buah loa ya. Oke, ikan target.
Oke, strike pertama teman-teman. Nih, padahal saya iseng ya tadi coba buah loa ya. Tadi hanyut di sungai, saya iseng pakai umpan, ternyata nih hasilnya mau dimakan teman-teman. Oke, kita ganti umpan, kita pakai buah loa ya. Mantap. Nih, strike pertama lumayan besar ya. Kita cari lagi. Oke, kita coba lagi teman-teman. Nih, pakai umpan yang sama. Oke, jadi cukup ya untuk hari ini teman-teman. Jadi di spot ini udah panas sekali teman-teman. Udah siang ini, gak kuat saya. Jadi tadi kebetulan sekali ya, ada banyak buah hanyut di sungai, buah loa ya teman-teman. Terus saya coba pakai umpan, ternyata mau dimakan. Jadi tadi sempat strike 1 ekor aja teman-teman. Nggak apa-apa ya, mungkin lain kali kita coba lagi dengan umpan yang sama. Kebetulan ini buahnya lagi banyak ya di sungai. Oke, jadi sekian dulu video kali ini teman-teman. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Mantap.